Колбаса, сыр,
атлы егіттер келі. Пицца элеке итальян крестьяндарының төп ризығы болып ханалған екен. Бұл ризықты он зейтүн майы, сыр һәм тәмләткістер халып бішіргендер. Пицца иң тәуде күлсәне хәтерләткен. Помидорды пиццаға 17-сі буатта ғына хала башлағандар. Сүнкі бұға теклен помидорды ағулы тейп ойлағандар. Италияла пицца милли ризық болып ханала. Оның тұрағында әллә көпме йырдар, мәкәл әйтімдәр дә бар. Дұстарым, әһет ашу тұрағында башқыртса, ниндәй мәкәлдәр беләһегеҙ? Аша кейді. Ашалатир. Ашағанмада үміт бар. Ашағар арымас. Ашыққан ашқа бұшқан. Қабір өтпетсінің өттіні? Сырды халып сығады. Қыда, ұңғанда. Еріптерді тұрышша. Бұна қарағы дұқтарын, бүтін пиццалар біт әдір. Қазір біт ұларды қайнар мейске ода тасақты. Әп пицца бұшып сыққансы, біт өрді өмірәнген бірәк қарайдады. Эх, дәмлі ләхон. Әнішлі біт сейді балхыды сәбіз? Хим бит, өзін кесе балды аша біттің. Итлемейің мүні? Умарталыққа барып келерге керек. Әнішілі біз қайдылар барыға тейш. Өзі бізге умарта тұтырға керек. Біз біт айуызар. Айуызар емір. Бал құрттары тұранда неме біләң оңын? Айу, ә? Неме? Мен аңылмайым мү? Қазір келім. Балға бармас үсін тағы неме ойлап сығарар екен? Біна! Қарап тұрғанда яп-ябай умарта. Әсінінде балалы үсін алмаштырғығыз құрылма. Бал құрттары ұшына ине? Бал балақтан сыға. Мен ойлап сығардым. Аңлауымса, бал артынан өзім ғана барымын ақырығы. Бал құрттары, бәнда, қатар шәп тәқдим. Яша үсін бұш, йорт, рәхим етігіз. Яшынан, бәлкі умарталыққа менің мұнан бірге барығын. Қой әлі, менің бұнда өзінің умарталық. Рәхмәт оқуя сақың әлі бене. Я, ярай олайға. Эй-эй, яша үсін бұш, үркен йорт, рәхиметі бешағыз. Саққына құрай елігі. Бәнін ашылай? Эх, мен көптен ұсып келген бұлар әнеменді. Тәуге көсіп келістіліге құрай елігі әвсіз қырыр, қамықлайым. Тәуге көсіп келістіліге құрай елігі әвсіз қырыр. Құрай елігі әвсіз қырыр. Неші бір өзі келмей ғым? Еддерек ұсул қоланырға керек ақыры. Ақтылы, ең әнеме болды? Бұл біздің бұрынғы түнек ұсыл. Біздің ата-бабаларымыз әлік нерпаны шылай әуіреткендір. Ә, нерпаның бұнда ниндей қысылышы бар? Нерпа бал құрттары бары бір түгіл мүні? Қар, тошылайын бұны. Әйе, балап сәйсерге. Қазір менің өзімдің балым боласақ. Енекінен де яқшырақ. Ярай олайға? Неше бір өзі келмей оң? О! О! Келіп сұқты ақыры! Әйді, әйді! Болды бұлай болғыз. Я, айда.
Неме болды екен? Бір ат көтерге керек. Ақталып, шынан, қалдар несен? Сабыр етерге керек. Бұлыр, бұлыр, бал да бұлыр. Келіп сықты, бана ол менің бал! Қар әлі, бір хауыт бал. Бұл біргіні бал қортының. Бейік нық егерлі қорт болғандыр мұғайын. Әйіртеге мен 10 бал қортты тұтасақ мұн. Көз алдына келтірі әң мұ? Көп мөп бал боласақ! Қалай тәмінде болған пицца? Әйе! Мен әлі ақшаның дұқтарым бен бүгін әттің мінен аш бүшіріксілер болдық шылай ма? Алдала бізді бей бұқ мінәрдер бүгі әліге бізге құшташырға вақыт. Қалып болығыз! Құшташқанға кетлем қыздар мал айдақ.